Оз кольны бокӧ весиг челядь. Тайӧ Печораса школаын мӧд классын велӧдчысь Марьяна йылысь. Сійӧ гырысьяскӧд тшӧтш отсасьӧ боечьяслы. Заводитліс кыӧм браслетъяссянь, сэсся бурис юрлӧс да кичышкӧдъяс. А ӧні 3D-принтерӧн дасьтӧ нима брелокъяс. Найӧс корӧны вӧчны боечьяс. Сыктывкарса станцияӧ воисны Марьяна да Светлана Терентьеваяс. Печораса гӧсьтъяслы Коми нима ротасянь культурнӧй гажӧдчан уджтас. Мама-ныла локтісны козинъясӧн. Сувениръяс Марьяна вӧчӧма 3D-принтерын, но таӧдз козинъяссӧ локтӧмаяслы. Марьяна да Светлана мамлы дасьтӧма наградаяс. Гуманитарнӧй отсӧг дасьтысьяслы эскӧдан пасъяс да медальяс. И вручаем тебе. Поздравляем тебя. Молодец. Спасибо. Мы тобой гордимся. Отсавны СВО-са боечьяслы Печораса волонтёръяс заводитісны медводдзасяньыс. Вузасян шӧринын котыртісны гуманитарнӧй груз чукӧртанін, кытчӧ локтіс Марьяналӧн Светлана мамыс. Бӧрынджык сійӧ ачыс руль сайын кутас нуны спецоперация зонаӧ гуманитарнӧй груз. Ӧти татшӧм ветлӧмысь воис буретш тайӧ лунъяссӧ. И тайӧ каднас сылӧн нылыс вурӧ юрлӧсъяс да кичышкӧдъяс. Вурсьыны нывка велаліс ачыс, машинкасӧ козьналіс Светланалӧн нывъёртыс. Ичӧт нывкалӧн вӧчӧмторъяс ковмисны фронт вылын. Гашкӧ, некымын сё боеч нин мунӧ тышӧ ки вылас видзӧдігӧн, кодъясӧс кыис Марьяна. Сылӧн чужан лун кежлӧ боечьяс гижисны видео. Мы с тобой не знакомы, но я уже около года таскаю вот этот браслетик со своим позывным, который сделан твоими милыми руками. Огромное спасибо за браслетик. Давно о нём мечтал, где-то уже полгода, наверное. Браслетики тут, ребята, очень красивые. Я тоже жду. Ты молодец, умничка. Очень хорошие браслеты. Счастья, здоровья. Марьяна 3D-принтер вылын лӧсьӧдӧ нимъяса брелокъяс: яръюгыд, акулаяс, чебурашкаяса да мукӧд персонажа. Кӧрӧбъяслы радлӧны СВО-са участникъяс. Хотим поблагодарить девочку Марьяшу из города Печора, Республики Коми, которая специально для бойцов 810-й бригады морской пехоты напечатала на 3D-принтере именные брелочки в виде акул. Враг будет разбит. Победа будет за нами! Нывка быдмӧ патриотӧн. Чачаяс да тикток пыдди Марьяналӧн вурсьӧм, боечьяслы оберегъяс да гуманитарнӧй груз чукӧртӧм. Потом и сомнений не было, и других вариантов ведь не было. Некутшӧм мӧд вариант эз вӧв, колӧ отсасьны, сы вӧсна мый сэні ставныс миян йӧз. Марьяналӧн историяыс вӧрзьӧдіс уналысь сьӧлӧмсӧ. Сы йылысь тӧдмалісны Коми нима роталы отсӧг сетан общественнӧй штабын. Марьяна всего лишь закончила второй класс. Марьяна сӧмын на кык класс помаліс, а сылысь уджсӧ вылӧ нин донъялісны, и миян бокиті сійӧ оз вермы мунны. Марьяналы да сылӧн мамыслы Сыктывкарын котыртлісны быдса тур. Найӧ волісны юннатъя станцияӧ, экопаркӧ, тӧдмасисны кӧръяскӧд да борзӧй понъяскӧд. А сідзжӧ Марьяна видліс Кировса паркын гезъя тренируйтчанін. За твои труды праведные хотим подарить тебе такой живой подарок нашего кролика Баффи. Пусть она приносит тебе удачу. Терентьевъяслӧн уна планъяс. Боечьяссянь заявкаяс воӧны дугдывтӧг. Светлана Печораын аслас тшӧтшъяяскӧд водзӧ чукӧртӧ гуманитарнӧй груз, кыӧ тывъяс да вӧчӧ фруктовӧй слайсъяс. А Марьяналӧн каникул, кӧсйӧ водзӧ вурсьыны машинкаӧн. Я призываю всех неравнодушных граждан сегодня, значит, не оставаться в стороне. Война тяжёлая, затяжная. Сколько она будет длиться, ещё никто не знает, поэтому помощь фронту нужна всегда.